6 menit lagi. Oh, udah. Nah, gitu dong, maju akan-akannya. Halo, assalamualaikum teman-teman. Selamat malam. Sekarang saya lagi berada di dekat Depo Lokomotif Cipinang. Suasana malam pergantian tahun baru nih teman-teman. Tahun baru 2024. Sekarang jam berapa nih? Oh, masih jam setengah 12 lewat. Udah mulai tes run klaksonnya. Sekarang ramai banget di sini. Suasananya di halte Transjakarta. Waktu pertama kali perang klakson itu tahun baru 2021. Dan saat itu lagi pandemi ya teman-teman. Lokomotifnya kebetulan saat itu banyak banget. Sampai digandeng ada 5 lokomotif. Kayaknya momen itu nggak bakal terulang lagi teman-teman. Karena sekarang jadwal kereta api udah mulai padat. Nggak kayak waktu tahun baru 2021. Pokoknya banyak yang parkir di depo. Ada Pak Guru di sini kelihatan. Udah asap. Ada amunisi baru. Wah, masih jam 12 kurang. Di sini nggak ada. Ada di dalam. Dalam situ. Oh, yang baru datang ada di belakang pokoknya. Argo Cirebon. Dia rangkaiannya agak unik nih di depan. Mulai, kalau masih 10 menit lagi. Udah yang standby.
tuh? Istimewa. 5 menit, 6 menit lagi. 6 menit lagi teman-teman. Oh, udah. Bulu hitam. Nggak fokus. Lagi Pak tamu.